Lagid so badan akn a pphsiksa. So niyawa ka, giyoto a badan o. Na ipnmbad ron sangkoto a lapot. Ha? Pamakin'gan iyo manga loks a manga pagari akn a maito-maito na pnibit kami ki judge. Kagiya sii ako pgontod, na aya maana niyan na sakn bo i makayong ki Aminola a da a siksa ko adhab al-qabr. Giyangkaya pgontodan akn na langon siran makapaparatiyaya sa adn a siksa ko aya maana niyan na koba. Okay. Ay, pakaiza. Di nga na to sumpat na ko ta paratiyaya ka ko Rasul. Kagiya pitharo o Rasul, ah. Na, kowan. So Rasul na paparatiyayaan iyan a adn a siksa ko kobor. Marra bi qabrayni. Owa. Yu'adhdhabani. Wa ma yu'adhdhabani bi kabiratin. Owa. Samanoto na paparatiyayaan o Rasul. Owa. Na iniiza akn rka, na ino paparatiyayaan ka so Rasul? Ha? Ay, pakaya ka ako na. Teka, way. Antaa i di paratiyaya ko Rasul? Mbaloy ka Muslim ago so di. Samanoto na miyaparatiyaya niyan so Rasul. Na pakalan tanga dyan. Kagiya paparatiyayaan niyan so Rasul. Na piyaratiyaya niyan angkoto a katharo o Rasul. Na pakalan tanga. Oway. Giyangkanan a kadadakita. O di ngka oto paratiyayaan, na di ngka paparatiyaya so Rasul. Kna ba ko Muslim? Ha? O di ngka paratiyaya so Rasul na kna ba Muslim. Okay? Na ba giyangkanan a manga hadis, na ba langon a hadis, na ba aya maana niyan na piyoro a katharo o Rasul? Anda? Giyangkanan a hadis a ba langon a katharo o Rasul sa Sahih Bukhari, Muslim, manga sitta. Na ba piyoro a manga katharo o Rasul? Giyangkanan a kowan. Miyangaloy sa giyangkanan a kowan o hadis Bukhari. Owa. Muttafaq so manga ulama. Ha? Sa giyangkanan a matatago sangkanan a Bukhari ago Muslim. Especially sangkanan a Muslim, kowan o Bukhari o. Owa. Na taman sangkanan a manga hadis a mu'allaqat. Owa. Ha? Aya maana na mu'allaqat na da aloya so manga sanad iyan o. Owa. Na maopakat so Ahlus Sunnah. Ha? Inonta bo sa giyangkaya bago a miyapaganad. Owa. Ha? Oway. Pitharo iran a adn a manga dhaif. O. Katawan, ska i mitharo. Ay, pitharo iran a adn a manga dhaif. O. Ha? Adn a ba kna na, ka sakn na aya paparatiyayaan ko. O. Di ka mapaparatiyaya sangkaya manga hadis na adn a dhaif, adn a mungkar, adn a mungkar, adn a manga hadis a dhaif. Ha? Oway. Na aya imanto di tano di discussan na giyangkaya hadis Sahih Bukhari. Oway. Ittafaqa ahlul ilm. Ha? Ahlul ilm. Ala anna al ahadith al warida fi Sahih al Bukhari, ha? Kulluha sahiha. Sahih. Kulluha sahiha. Okay. Oway. Giyangkanan a hadis a, marra Rasul. Kana Rasul sallallahu alaihi wasallam, ha? Marra bi qabrayni. Oway. Yu'adhdhabani. Yu'adhdhabani wa ma yu'adhdhabani, ha? Illa bi kabiratin. Oway. Ha? Amma ahaduhuma fa huwa yamshi bin namimah. Bin namimah. Wal akhar. Ikadowa, iyapakawit on na, la yastabri min bawlih. Adi, giyangkoto a, wa huwa, kowan, mughtab. O. Ano to? Ha? Aya maana na mapasang i kapamaganta. Namimah. Ambida so namimah, giyangkoto a namimah na blalakaw na, Sii sa Sahih Bukhari na namimah. Na. Samanoto na giyangkanan a hadis na da a ganggaw niyan sa sahih anan. Tonaa i da a ganggaw niyan? Aya maana na da a ba niyan pawid. Ha? Ipagiza akn rka. O. Ino nga di paratiyaya? Antonaa i matatago sa Sahih Bukhari. Sa Sahih Bukhari a tig a ittafaqa ahlul ilm. Na di ako sa mapaparatiyaya. Ka sii mismo sa Sahih Bukhari na tatago on. Mano nga makokowa sa ginawa ka? Ay, pili ako ran. Sii mismo sa kowan, Bukhari. Na tig iyan a giyangkaya hadis, na adn a hadis a daif, adn a mungkar, adn a matruk, onta tig akn a walo soson a giyangkai a hadis. Na giya so ilmul hadis. So bitiyara ko ilmul hadis. O. Na adn a hadis a muttasil. Oway. Atawa na kay muttasil. Siyempre, giyar mongkati. Ha? Onta tolo-tolo a giyangkai a riwaya, ruwat. Oway. Adn i muttasil ari. Hadis muttasil. Oway. Ha? Aya maana na, aya definition iyan na tig iyan a ma naqalahu ad-dabitu. Oway. Ha? Ila dabitin mithlihi. Ha? Ila muntahahu. Kailangan sa anim mag-describe ka. Oway. Aya hadis a mabagr, apa yang atutubo ako, a tig iran. Adn iran kowan a hadis a mongkati, o. Ari, tabiya sa kowan, kaptero ka. Na kna ba langon a hadis a mongkati, muttasil, na sahih. Ari. O. Ka kagiya a so hadis, ha? Na opama ka to, kasawi sa kowan. Rawi a bokog, rawi a mubtadi, rawi a ghair ma'ruf, majhul. Ha? Na miyakaiboto sii ko hadis. Ba piya muttasil. Langon sa kani tero ka, nga tero ka. Na, ona. Aya hadis a mabagr na min ruwati thiqat. Na iyo to, onta ka tero. Pakalanta. Inibgay akn a tarif. O. Na tarif aya o manga ahlul hadis. Riwanan. Ha? Kna ba ahlul hadis. Di. Katetaroon sa hadis a adn a tig iyan a hadis a daif, onta piteroan rka. Walo soson a giyangkai a hadis. Giyanan so ilmul hadis. So balikan o maka giya sa man iyan, na biyo di pati na miyakadakdak. Na pipiya nga, kapainal a di. Sa opama na. Anda ka na miyabatiya, giya ka na kowan ka? Ano to? Anda ka miyabatiya? Sahih Bukhari na matatago mismo. Iyo to, na da nga sabot a pipiya. Di na academic discussion lang, o. Miyakapiya kay so master a degree niya ba, kan da masabot pipiya. Aya maana niyan na inaloy oto i Bukhari a giyoto a adn a hadis a sahih. Apa ini, kada ko kanibit, kaya na si Biyaya Rago sa ulama, na kanibit. Adn a inaloy o Bukhari, a giya skaniyan na muhaddis o. Ha? Na inaloy niyan na adn a hadis a sahih, adn a hadis a daif, adn a hadis a mashhur, matruk, o, matruk, munqati, munkar, ha? Marfu, ha? Oway. Adn a hadis a mursal. Oway. Ino kinanglan so kowan? Opama na ilmu tajrih. Oway. Ha? Kagiya ron ka on gatokawi so hadis. Ilmul jarh wa ta'dil. Ha? Ilmul jarh wa ta'dil. Kagiya nan i kapgatokawi ko hadis. Ha? So hadis na dowa pagilayan on. Ruwatul hadis, a giyoto i pmbtowan sa asanidul hadis. Ha? Ikadowa na so matan. Ha? Matn a giyangkoto a kowan, hadis. So matn angkoto a hadis. Giyangkoto a matn angkoto a hadis na ino, di mudtarib. Ha? Sii ko kiyapakaokit o manga pd a hadis, a datar iyan ko ama, miyanotolon. Ada, opama na, ada makabolang-bolang. Mutawatir. Di. Mbida go so mutawatir. Adi. Ha? Basta mutawatir. Di. Di ka katawan sa manoto i mutawatir. Katawan akn a ki judge. Aya mutawatir, di pa ino ko rka o. Ana. So mutawatir, na madakl a miyakapanotolon. O, aya kna ba sa sakataw. Madakl a miyanotolon. Sii ko generation a manga sahaba, na aya qualified a mutawatir a hadis, na inisampay sa 10. Ba pd a misampay sa 10. Ha? Na giyangkoto a tlo kataw, pat kataw, nem kataw, pito kataw. Ha? Na giyangkoto a ma naqalahu ad-dabitu. Antonaa i dosa dabit? Aya maana niyan na giyangkoto a kiyapanotolon iyan sangkoto a opama na manga taw a miyanotolon na di na bndagi si kowan, ibarat opama na si Fulan, o, bin Muhammad, di na di si Fulan bin Abdullah. O, na o pn oto maadn angkoto a datar oto. Ha? Na pn o kowan. Kaya, opama na mala di pn sa giyangkaya. Apa yang judge ka? Na, iposta so mutawatir, o. Apa yang generation o manga sahaba na madakl a miya. Apa sa tengad na sa judge? Kagiya mati a giyangkaya hadith, pamaya ko namin discuss a. Di khakowa sa isa ka oras a giyangkaya. Aya miyanoson on sii ko generation o manga sahaba, na aya minominos na ba 10. O, sii ko generation o tabi'in, na datar oto mambo. Ha? Minominos na 10. Generation o tabi'ut tabi'in, na datar oto mambo. Ha? Generation o tabi'ut tabi'ut tabi'in, 10. Taman sa miyakaoma ron sii ko Nabi tano a Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Giyoto i hadith mutawatir, aya maana tawatur na madakl a miyanothol on. Oway, kna ba sakataw. Oway. Kna ba hadith a mutawatir. Ito i pmbtowan sa mutawatir lafzan. O, mutawatir lafzan. Adn man a mutawatir ma'nan. Antonaa i ma'nan? Barang-barang a miyapndothol on na oway na so ma'na na datar-datar. O, datar a giyangkoto a innamal a'malu binniyat. Na madakl a hadith a miyakaoma a tig iyan a al-mar'u yub'athu ala qadri a'malihi. O, ha? Ikadowa na an-nasu yub'athuna ala qadri niyatihim. Ha? Opama na miyakadakdakl a opama na kiyapakaokit iyan. Hadith oto, mutawatir ma'nan. Ogaid na so kiyapanothol on iyan kini a kowan, Omar o. Aya bo sii ko manga sahaba, o kiyapakapoon iyan ko manga sahaba. Pmbtowan anan sa hadith a gharib. Ha? Ino oto pmbtowan sa hadith gharib? Na kagiya sii ko kapakapoon iyan sii ko manga sahaba, na aya bo miyanothol on na so Omar. So Omar. Na basta sakataw, kasaltan sa sakataw, o, ba apiya sii ko kaoriyan iyan na miyakadakdakl. Kagiya na hadith na sii ko oriyan iyan na, o, tabi'ut tabi'in, na ngibo na miyanothol on. Ogaid na sabap sa giyangkoto a kowan. Opama na kiyambisaan oto o Omar. Ha? Na initong o manga muhaddithin sa hadith gharib. Oway. Ogaid na aya kiyapakabagr iyan na giyangkoto a kadakl a miyanothol sa hadith a mbidabida i lapal. Oway. Mbida mutawatir ma'nan. Apa ina? Giyanan i kowan, mutawatir, o. So oras. Oway, giyanan i mutawatir. Kna kagiya, aya kabaya kna giyangkaya hadith, antonaa i hadith. Giyangkaya hadith na adn a ilmul hadith, adn a mustalah al hadith, adn a ilmu rijal wa ilmu rijal wa dirayah. Na giyanan a dirayah na salakaw pn anan. Na pakanatan iyo, kakowan tano, tanor angka. Tanor tano. Owa. Sakn na di ako paratiyaya sa ba na da, tanor tano, giyangkaya bitiyara. Opama na aya kna kiyaoma na giyangkaya discussion na siksa ko kobor. Na tig i alim on ira, giyangkaya langon a taw sii na palaya mapaparatiyaya. Mapaparatiyaya sa na siksa ko kobor. Sakn bo i, di ron na, skaniyan bo i di ron na mapaparatiyaya. Na tig i judge anan na kowan, malongay i panbga, ha? Lagid a giyangkoto a kowan, ino paparatiyayaan ka so Nabi, ha? Na kowan ta ini tanor ta piyapiya. Aya bo a bitiyara tano imanto na giyangkaya adhab al qabr. Adhab al qabr. O. Na kagiya aya bitiyara tano na giyangkaya kowan, adhabul qabr, o. Aya pn a di mbitiyarai na palaya dn a Sunni, palaya pn a Asha'irah. Oway o. Na kailangan na matharo o opama na aya si judge na skaniyan opama i kowan, positive. Opama na paparatiyayaan iyan a giyangkaya adhab al qabr. Adhab al qabr. Na adn. Na ska mambo na di ngka paparatiyayaan. Na aya pagizaan akn imanto na si judge na ropaan iyan, go bgan iyan sa manga rarayag a karina o ino mataan a bnar a giyangkanan a adhab al qabr, siksa ko kobor. Antonaa opama i manga sarat, opama na miyaaloy ngka so manga kowan ka isa ko kowan, manga ayat sa Qur'an. Ogaid na kowan bo i opama na discussion aya kowan na magariari. Ha? Aya antap tano sii na andamanaya i kowan na malo makarek so kowan, bnar ko madakl a taw, o antaa i anda siran na taliyado sii ko rk i judge. Ago giyangkaya langon a taw sii, odi na sii siran na taliyado ko rk i Alim Munir, aya mambo a pd iyan on na si Sheikh Aminullah. Aminullah. So mapiya niyan discussion, judge. Pagizaan akn ska sa manga time ini wagi. Managi, di 5 minutes bo ka para manga gagan. O antonaa i sabap a kapaparatiyaya ngka sangkanan a adhabul qabr. Na si Mom si Alim Munir, na smbagn iyan o antonaa i sabap a di niyan kapakapaparatiyaya sa giyangkanan opama a adhabul qabr. 5 ka minutos. 5 ka minutos. Kailangan na Quran ago hadis. Okay, bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Wa bihi nasta'in wa alayhi natawakkal. Giyangkaya kowan, giyangkaya bitiyara. Bitiyara adhabul qabr. Miyaona so kowan akn, live akn. Inaloy akn angkoto a 12. 12. Oway, oway. 12 dalil. Dalil. Sa Quran. Panaroa nga, ka da kano toman. Review niyo. O, a giyangkoto a live akn. Na bgay kami sa sample. Kowan, na kagiya samaniyan, na kna ba kano tol milalang a giyangkoto a langon a ayat o. Oway. A giyangkai laptop akn na di pagdar. Di pagdar nga kowan. Lobat. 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 Oway. 12. Na langon oto makakokowan ko hayat barzakhiyah. O. Makatotompok ko hayat barzakhiyah. Langon oto dalil sa Quran. Oway, dalil sa Quran. Oway. Giyangkaya kowan. Quran. Na adn a manga dalalan iyan. O. Dilala. Oway. Datar so kabatiya ko dalala, ago so dilala. Giyangkoto a dowa kabatiya on. Ba kna i katad ba angkoto a di niyo pawasa kowan, Facebook. Langon manga pipiya a mama. So kadhaba ago kadhaba. Oway, ago giyangkoto a man kadhaba alayya. O. Sa amin no lago si Hasan Nur. Nur. Oway, oway. Langon oto khapakay ibatiya sa giyangkoto a kowan o hadith. Na oman i sii na pagiraw a bo da so pd iyan. Oway. Ha? Oway. Giyangkanan a dilala ago dalala na makapdatar anan. Langon anan khapakay a ibatiya on. Ha? Oway. Sii ko manga ahlul lugha. Na adn a pmbtowan sa dilala odi na dalala nassiya. O, mansus. Ha? Ibarat o mana mansus ala, antonaa ini ba? Hakikat adhabil qabr. O. Sii ko manga ayat sa Quran, na da mitharo, miyatharo sa Quran. A ba direct. A ba direct. Alhamdulillah. O, ba direct. Kinanglan a mataw ka sa usul fiqh. Ana dalalatul mantuq. O. Odi na dilala al-mantuq. Ha? Giyangkoto a mantuq na kna ba nas iyan opama o. Ogaid na mararangkom iyan oto a maana ko giyangkoto. Datar a giyangkoto a kaya nar. O. Ha? Giyangkaya nar a pkhaloy sa giyangkanan a ayat sa Quran. Datar a giyangkoto a yu'raduna alayha. Yu'raduna alayha ghuduwwan wa ashiyya. Yu'raduna alayha ghuduwwan wa ashiyya. Wa ashiyya. Ha? An-naru yu'raduna alayha ghuduwwan wa ashiyya. Na dalalatul mantuq. Ha? So al Fir'aun. O, so al Fir'aun. Na laysa hunaka al-yawm ma yusamma yawmul qiyamah. Ari. Oway. Oway. Da pn makaoma so yawmul qiyamah. Oway. Na giyangkoto a kowan, na ard opama o. Oway. Giyangkoto a ard. Na mapiya i bo ipmana on, pmana on. Sa giyangkanan a opama na kowan i goro alim a opama na kilangan, o. Oway. Ha? Kilangan. Na so kilang, na giya bo kakilang on na kelekelek ka. Ha? Na ibarat iyan, o. Igira kriminal ka. Ani kasirbat angkoto a wangwang. Ha? Kowan a poliso. Mabebetowan sa kaindakepn. Na tiyabek rin da kowan ka. Ha? Poso ka. Oway. Na giyangkoto a kowan o, ard. Na minibtad man sangkoto a shay. Giyangkoto a, "Inna aradna al-amanata ala as-samawati wal ard fa abayna an yahmilnaha." Minibtad kiran. Ogaid na sabap ko kiyagdama iran on a mapd. Na da iran pangrawa. Na fa abayna. Ari. Saka. Awid ingka ko na riya. Apil ingka na kowan mapd. Ogaid na potaw. Na miyapasad so 5 minutes. Si Masi Ali Munir. Na Ali Munir, pipiya nga. Kaka di mato na di mentay si Sheikh. Oh. Mentay siya di mentay. Bismillah, bismillah. Malo sa mapagari akn na. Mukit ka o kaida. Na manga kaida. Ha? Kagiya na Islam aya, na kaida. Aya bo pndibitan ta na ino, adn a adab al-qabr antaa ka da. Na pakatero angka, Judge. Aya kowan ka? Na, tero angka. Sakn na da adab al-qabr. Okay, okay. Skano sii langon na adn a adab al-qabr. Okay, okay. Paganay ron na angkoto a pitharo ka kagiya hadis. A giyangkoto a siyagadan o Rasul sallallahu alaihi wasallam on. Oway. A dowa a koba. Oway. Giyangkoto a isa na aya pndaneg on, aya kiyapakakita on sa hadis, na la yastabra min bawli. Ikadowa, aya maana niyan na igira ptiti na apiya dn masangor. Giyangkoto a isa na aya pndaneg on na giyangkoto a yamshi bin namima. Giyangkoto a langon kapamaganta. Hadis oto, giyoto kagiya pitharo ka. Na, na, na. Aya pitharo akn na giyangkaya hadis. Ka inisii ka rakn o maparatiyaya ako ko Rasul. Tig akn a di ako khabaloy a Muslim amay ka di akn paratiyaya so Rasul. Oway, oway. Na ilayin tano a giyangkoto a hadis. Aya kokowan sangkanan akn sangkaya hadis. Na o makaaayon sa giyangkoto a katharo o Allah a tig iyan a wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Miyakowan ka? Oway, na, na. Opama ko bnar a katharoa on o Rasul, na antaa i di paratiyaya? Na ilayin tano opama ko di bnar. Na ilayin ta. So Allah na pitharo iyan ko aya maana niyan na Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ato na lominiyo kali. Pakalan tangkap di, adabul qabr. 5 minutes akn a rk akn aya, di ako nga pphona. Aya katharo on o Allah sa Qur'an. Tig iyan a wa ma anta bimusmi'in man fil qubur. Miyasorang iyan a giyangkoto a katharo o Allah a di ngka pkhneg so matatago sa koba. Pananta, 5 ka minutos. Ska mambo na 5 ka minutos na di ako ptharo. Oway, oway, no problem. So miyasopak iyan anan, angkoto a kabasa ko a giyangkaya hadis a walo soson, mungkar, daif, matruk. Pamana, giyanan i pitibarangan o hadis. Na sakn, na aya kiyasakn sangkaya hadis na giyangkoto a katharo o Allah. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. So Rasul na di dn ptharo sa kabokhagan. Samanoto, piyaratiyaya o Allah giyangkoto a, piyaratiyaya o Rasul angkoto a katharo o Allah. Wa ma anta bimusmi'in man fil qubur. Samanoto na miyakasorang siran. Pitharo o Allah, di ngka dn maneg so matatago sa koba. Miyakowan ka oto? Tanora akn mambo, di ngka mapakaneg, kna ba di ngka dn khneg. Wa ma anta bimusmi'in. Oway, di ngka mapakaneg. O di ngka khneg. Di khneg o Rasul so matatago sa koba. Wa ma anta bimusmi'in man fil qubur. O di ngka mapakaneg so siran a sisii ko kobor, di ngka khneg so siran a sisii ko kobor. Antonaa i maana na pure? Oto i kowan maana. Ha? So Rasul, o. Ismu fa'il oto. Oway. Ha? Aya ismu fa'il na skaniyan i di niyan mapakaneg so taw ko kobor. Akaw to ko. Na, na, na. Alam mo na, di na ka. Hadis, so, hadis maana aya pitharo na. Ya, aya to sa Qur'an a giya, o. Na, na. Aya dn man a isa a katharo o Allah. Oway, oway, na. Aya isa man a katharo o Allah na tig iyan a, "Wa ma anta tusmi'ul mauta." Ito ni kaya dowa aya a so Rasul na di siran mapakineg ago so matatago sa koba. Giyoto i dowa timan a aya bisis ka mambo. Oway. Okay, okay. Na, good, continue. Adn a hadis iyan. Giyangkoto a so kiyatidawa sa aya maana niyan na Badr. O, oway, Badr. Na giyangkoto a hadis al-Kulayb. Na aya maana niyan na so kon so Rasul sallallahu alaihi wasallam na miyokit roo na inimbitiyara iyan a giyangkoto a inilbng iran. Giyangkoto a Kulayb. Kulayb na giyangkoto a Iklab. Giyangkoto a lopa, aya maana niyan na pkhalotan a. So aya maana niyan na inimbitiyara siran o Rasul. Hal wajadtum ma wa'ada rabbukum? Nahnu wajadna ma wa'adana Allah. Pitharo o Rasul. Kagiya so Omar, na aya maana niyan na di makapaparatiyaya o ba so Rasul sallallahu alaihi wasallam na ba niyan pkhan'g a giyangkoto a mikokoba. Miyan giyoto. So aya maana niyan na giyangkoto a hadis, so Rasul na siyagadan iyan angkoto a dowa mikokoba. Na aya maana niyan na aya katharo o Allah na di ngka khan'g a giyangkoto, di kano mapkin'g owa. So aya maana oto na giyangkoto a hadis na versus Quran. Na giyangkoto a Quran na di oto plawang o Rasul. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Miyakowan ka, pakiilay ngka darak na. 45 seconds. So, samanoto, na giyangkoto a hadis a inidalil ka kagiya paganay, na aya dn a miyasopak iyan a Quran. Na. Ito. Na, ska. Na, ska pa. 5 minutes, 5 minutes. Oway. Kaya Ali Munir na, miyaribat angkoto a kiyapmanay niyan on. Na, na, na. Giyangkoto a ma anta bi musmi'in. Ar-Rasul huwalladhi yaqumu bi isma'i al-mauta. Oway. Ha? Oway. Na, samanoto, na, so Rasul i, pamana, di niyan mapakan'g angkoto a kowan, taw sangkoto a kobor. Oway, na so Allah. So Rasul i. Oway. So Rasul na di niyan mapakan'g. Oway. Kna ba so Allah. Oway. So katharo o Rasulullah, so katharo o Allah, na di iran makapsopaka. Ha? Na, na, na. Oway. So Rasul na giyangkoto a kiyan'gan iyan. O. Kiyatokawi niyan sa giyangkoto a psiksaan. Ha? Na aya mitotoro iyan na skaniyan na katokawan iyan. Aya so Allah na so Rasul na babgay iyan sa kalbihan. So sabagi a di katawan o manga taw. Ha? O. Na katawan o Rasul. Giyangkoto a katharo o Allah sa katharo o Nabi tano a Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Law annakum ta'lamuna ma a'lamu." O. "Law annakum ta'lamuna ma a'lamu, la bakaytum kathira." Ha? Ha? Ma dahiktum, ha? La bakaytum kathira. O. Opama, opama ka tig o Rasul sa katawan akn so katawan, di, kowan. Katokawi niyo so katawan akn. Na aya madakl na so kapakagoraok iyo. Kapakaskad iyo. Oway, kapakagoraok iyo. Kapakatagaw niyo. Ha? Oway. Aya maana niyan na giyoto so masosowa sa ilmul barzakh. Ha? Ilmul barzakh sa kasiksa sii ko manga taw. Oway. Giyangkaya kowan o agama. Giyangkaya agama na Quran ago hadis na da a ba on makasosopasopaka. Ha? Oway, angkai pman on na so Rasul na di niyan khan'g angkoto a kowan, taw sangkoto a kobor. Ha? Oway. Na salam na lang, na hindi ka pa kumakain. Karibat so maana. Oway. Oway. Ka giyangkoto a hadis a, marra Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bi qabraini. Na miyan'g iyan angkoto a kowan. Pamana manga taw roo. O, miyan'g iyan angkoto a kapsiksa on. Oway. Giyangkoto a, ma anta bi musmi'in. Ha? So Rasul na skaniyan i di niyan mapakan'g o skaniyan. Oway. Skaniyan na di niyan mapakan'g angkoto a taw sa Wa ma anta bi musmi'in man fil qubur. Musmi'in man fil qubur. O. Giyangkoto a man, o. O, na kagiya so Rasul na opama ko pakiarab oto, o. Pakasoy ko pakiarab. Na giyangkoto a ismu fa'il roo, na aya fa'il iyan na huwa, ya'udu ila Rasul. Oway. Ha? Doer. Ha? Oway. Aya root word oto na asma'a. Oway. Oway. Doer so Rasul. Ha? Na para di niyan kasopaka angkoto a kowan, angkoto a hadis. Na di siran makapsopaka. Na aya korek na so Rasul na katawan, ha? Khan'g iyan. Mana pkhan'g iyan angkoto a. Ha? So Rasul na so matago sa giyangkoto a kowan. Khan'g iyan. Oway, na so Rasul na, pamana, wala ptero, kowan iyan na di niyan mapakan'g angkoto a taw sa kobor. Aya kiyotorot iron na so Allah. Oway, na pira ka minutos? Oway. Na adn man a lamba ka isa ka minutos. Sa maana aya. Si Ali Munir. Na kinanglan a mokit tano sii ko kowan. Procedure sii sa giyangkaya agama. Giyangkaya kandibati. O. Na o di ka matao sa ilmil usul. Ha? Ha? Katawan ka so dawabit. Katawan ka so qawaid. Ha? Qaida usuliyah. Ha? Qaida fiqhiyah. Ilmi dalalat. O. Ha? Giyangkoto a manga dalalat na madakl. Kagiya pagosay ko kagiya na madakl. O. Dalalat, mafhumul mukhalafa. Ha? Oway, giyangkoto a pamana, na'im fil jannah. O, na o sii nga pagologa sii ko kowan. Antonaa ini ba? Siksa ko kobor. Na so sopak oto na giyoto i mapmbagian o kowan. Ha? Manga taw ko kobor. O, kirisib o kowan. Manga taw sa kowan. Kobor iran a mapiya. Oway, 20 minutes. So sopak iyan. Sikan. Sikan. Aya niyan a kowan. Antonaa ini ba? Aya niyan sopak. Oway. Na giyangkoto a pamana kowan o, kinanglan a giyangkaya pamana ka-discuss. Na di tano mablag sii ko pamana procedure. Procedure. Oway, so taw nga lagi alim moner. Samanoto, Judge. Na aya kiyapamana ingka sa giyangkoto a wa ma anta bi musmi'in man fil qubur. Na so Rasul i di niyan mapakaneg. Di niyan mapakaneg so taw sa kobor. So Allah na mapakaneg iyan. Okay. Tanodi nga niyan a hadis. Aya kabasa nga kagiya, na giyangkaya manga hadis na di makapdaroda. Na pamakineg nga. La ta'arud. La. Bainan nusus. Oway, di makapsosopaka. Miyakowan ka? Adn a hadis o Rasul sallallahu alaihi wasallam. Igira miyamisita kano ko manga kobor na pzalaman iyo. Assalamu alaikum ya ahlad diyar. Antumus sabiqun wa nahnu lahiqun. Di bs anan bnar. Na. Na, di anan, di anan. Oway, amay kan pakasmbag. Oway, pamana. Dengan ang niso ko ka. Samboto. So, samanoto, na giyangkoto a pitharo ka a so Rasul, na di niyan mapakaneg so atag a koba. Na miyasopak a giyangkoto a katharo akn. Hadis oto mambo sa Sahih Bukhari. Assalamu alaikum ya ahlad diyar. Antumus sabiqun wa nahnu lahiqun. Igira miyakaoma tano sangkanan a manga koba na pzalam tano. Apa ino? Da ka oto. Tiyan ko mamsir ba ka, adn a kowan. Ano, ano, ano? O, ano oras iyan? Na, na, na. Pamana, focus ta angkaya debate ta. Ino manga day, adn a siksa ko koba, antaa ka di ka psariat sa manga pd. Oway, na, na, na. So, aya maana niyan, na paganay ron, na sakn na di akn paparatiyayaan o ba so Rasul sallallahu alaihi wasallam, na ba niyan di, giyangkoto a kabasa nga, wa ma anta bi musmi'in man fil qubur. O ba so Rasul sallallahu alaihi wasallam, na aya maana niyan na giyangkoto a inipmaana niyo ron. Oway. Kna ba? Agi, aya na giyangkoto a aya na, innallaha, ano oto? Man yasha. So Allah na mapakaneg iyan so taw a kabaya iyan. Na ska ya Rasulullah na di ka mapakaneg so taw sa giyangkoto a kobor. Miyasopak iyan ko kagiya kna hadis. Innallaha yusmi'u man yasha. Miyakasopak oto. Na, na. Tarod. Miyakatarod oto. Paganay ron na giyangkoto a tig a di mapakaneg o Rasul sallallahu alaihi wasallam, giyangkoto a matatago sa koba. Ogaid na giyangkoto a pitharo akn na kailangan a masalam tano so atag a koba. Oway. Dapat, dapat, dapat. So oras. Di ka mamubang ako. Ay, di ka plakay. Makararaga kay ini. Adi kagiya. Iya, omboy. Nga sorosorong na siya matag. Oto na siya matag. Di niyo di tharo ba siya matag si Judge, ka Judge anan. Oway, na, na, na. Iya, lipat a. Na giyangkaya Qur'an ago giyangkaya hadis, na aya maana niyan na kailangan a be careful tano. Kailangan a giyangkoto a hadis a daif. Aya kababaloy niyan a daif, na di niyan mipagayon so Qur'an. Aya kababaloy niyan a kawi, mabager na mipagayon niyan so Qur'an. Miyakowan ka oto. Kagiya giyangkoto a pitharo ka dalala, dilala, lana giyangkoto a tig sa hadis, kullu bid'atin dalala. Lana oto kna ba dilala. Miyakowan ka, pat, iya ka manapsu. Di ta makapasad. Miyakowan ka. Oway, na, na. So, ay, agi, siran ina ko man. So, aya maana niyan, manga loks a manga pagari akn. Na sakn na taralbi rakn so Qur'an a di giyangkaya manga hadis. Aya maana niyan na di nga katawan o bnar antaa ka di. Ka matatago sa hadis a madakl a pitibarangan a hadis. So Rasul sallallahu alaihi wasallam na giyangkoto a katharo iyan, katharo o Allah sa Qur'an, wa ma yantiqu anil hawa, giyoto so Rasul. Kna ba aya di tharo, katharo o Rasul na ba makapopong ko awayan. Na giyoto i bnar, na aya paratiyayaan tano angkaya hadis, na aya maana niyan, na mipagayon iyan a Qur'an. Pananggilaan tano o ba tano maposang sa aya maana niyan na naraka. Katawan ka di sii pkhaposang sa naraka. Oto a katharo o Rasul sallallahu alaihi wasallam, ka somariyaan o Allah so langon a rasul. Giyangkoto a pmakanaraka ko manga omat iyan na ipagiza on o Allah, ino anan pmakanaraka. Sa Suratul Furqan, na domiyawa so Rasul sallallahu alaihi wasallam. Pitharo o Rasul a, "Ya Rabbi, inna qawmi ittakhadhu hadhal Qur'ana mahjura." Ino siran miyamakanaraka ka tiyalikodan iran angkaya Qur'an. So pananggilaan tano a giyangkaya manga hadis a manga fiqh. So masa o Harun ar-Rashid na labi 20 a piyakipamono iyan a manga taw a manga zanadiqa. Ka ino niyan oto piyakipamono? Kagiya giyangkoto a di mbabaal sa manga paltik a hadis. Na giya skaniyan man. Na ska ko man dyan. Paganay ron na pakasingaw ki Sheikh Munir. Singa no piyapalapati. O. O, ano? Piyakadatar iyan so dalala ago so kowan, dilala. Ha? Giyoto ran, kna ba datar. Oway. Oto a dalala na giyoto a dal. Miyadadag. O di na giyoto so naraka. Kolo da. Sheikh Munir, o. Giyangkanan a kowan. Katharo pn a pagilay ko na mutadari. O. Di makabolang-bolang a. Di ka di tharo na so Rasul na mayan, wa ma yantiqu. Kiyatharo o Allah na ma yantiqu anil hawa. Wa ma. Ha? Wa ma yantiqu anil hawa, in huwa illa wahyun yuha. Okay. So wahi na dowa. Qur'an ago hadis. Ha? Qur'an ago so hadis. So Qur'an na initoron o Allah sa lafzan wa ma'nan min Allah. Okay. So hadis na initoron o Allah Ta'ala sii ko Rasulullah sa ma'nan na min Allah, na qawlan na minar Rasul sallallahu alaihi wasallam. Oway. Di aya mapakapmblag. Oway. Giyangkoto a poon angkoto a kowan. Ayat. Ha? Na so kabaya o Allahu Ta'ala a pakineg iyan on. Ha? So, mamana manggolawla o ko kobor. Sa kobor. Na manga exception on oto. Ari ko ano. Ha? Manga exception on. Ba, miyakadakl a di bantay na. Oway. Manga exception. Giyangkoto a pitharo ka, "Assalamu alaikum." Di dalil ka on. Na aya maana oto na pamangni o Rasul sallallahu alaihi wasallam ko manga taw sa giyangkoto a kobor. Na giya so salam na igira sii miyakapoon sii ko Allah ago sii ko Rasul, na pangni sa limo sii ko, ha? Kapapantagan on. Kapapantagan on. Oway. Na ba na miyatharo o kowan, so manga kowan, manga ahlul qubur na somimbag siran. O. Aya pakasmbag roo mambo na sombagn o Allahu Ta'ala sa kowan. Lauda paro. Lauda paro, idin. Ha? A skaniyan na giyangkoto a ibarat o maana salam a pamangni o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na khaparoli iran. Ha? O. So da pagamal, ari, ka di niyan paparatiyayaan a giyangkai a adhabul qabr. Ka di niyan khaparoli angkoto a salam. So da pagamal? Da pagamal. Ana, di siran man di magamal. Oway. O di na di ran paparatiyayaan a giyangkai a adhabul qabr. Ha? Go pn bnar angkanan a adhabul qabr na miyakapiya na. Di ran oto khaparoli. O di bnar na da mambo a problema. Oway. Giyangkoto a datar oto a salam. Aya maana niyan na giyangkoto a salam na giyoto so rahmah. Ha? Assalamu alaikum. Ha? Ya ahlad diyar. O. Oway. Oway. Na ilay man oto angkoto a kiyata'bir on o Rasul a, ya ahlad diyar. Ha? Aya diyar na manga darpa, o. Ha? Oman i darpa na, oman i kobor na isa ka darpa. Di katotokawan ago angkoto a isa a kowan. Ha? Oway, a giyangkoto a maana maolawlaw pd iyan sii ko darpa iyan. Na samanaya na kna ba langon a ayat sa Qur'an na adn a hadis, pamana datar iyan sa kowan, lapiya oto. Ha? Ka giyangkaya hadis o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, katharo ini o Imam Shafi'i. Asa ka na aya, kapita ka na Imam Shafi'i, ariyo. O, aya na ko na. Na telo ka klasi a giyangkaya hadis a kapakaokit iyan. Paganay ron na hadis na makaayon piyapiya sii ko Qur'an. Katharo o Allah subhanahu wa ta'ala, "Aqimus salah." O. Ha? Na, idoloki shams. Sama oto sa kowan. Aqimus salah. Antonaa i okit a kitindg, no, sa na makatindg. Owa. Ha? Kaya paka-demonstrate. Oway. Na. So Qur'an na, so kiyapanagoy ron sa wakto. O. Na, aqimis salata liduluki shams. O. Ha? Ila ghasaqil layl. Ha? Wa Qur'anal fajr. O. Sa giyangkoto a kowan, o pagilay nga na telo. Ha? Ogaid na aya wakto niyan na lima. Lima. Lima tig o so. Giyangkaya iptmo tano sa manga pagari tano sa kowan o Ahlul Bait. A tig iran na ibo, di ran di so, giyangkaya na telo a wakto. Di, da sabota. Lima sambayang oto. Mismo sa giyangkanan a kitab a Subulus Salam. O. Na inosay niyan on a giyangkoto a so Jibril na miyakatelo makapeto ko Rasulullah. Na inosay niyan on a giyangkoto a. Ha? Na miyapasad. Si man si Sheikh Munir, Alim Munir. Kowan aki Judge. Baka ri maintain a pagonot sa kiyapo. Ay, pagilay na ka na nga manga sagot ka na, lagid o manga saraga ka na. Apalan ta ka? Da, kumusta? Amay ko na. Kailangan man a, apa ya ka, oras akn na. Oras akn na, di ko nga ba na. Manga kowa sa dawan na, manga di ko na ka sa oras iyan. Ilan? So Rasul sallallahu alaihi wasallam na aya kiya-describe on o Allah na wa ma yantiqu anil hawa, o, in huwa illa wahyun yuha, anay sa alay ba ka na miyakamali ako ro. A pitharo akn a wa ma yantiqu anil hawa, in huwa illa nafsun. Agi so mapd a manga mufassirin a so hawa na lagid o nafs, giyoto i kiyatharo akn sa illa nafsun yuha ilayhi. Palantang. Pitharo ka a giyangkaya wahi na dowa. O. Ay, ba, miyatharo iyan oto. Lagid a tig o Imam Shafi'i, na bnar anan a miyatharo o Imam Shafi'i. Na sakn na Shafi'i ako. Katawan iyo a Shafi'i ako. Na giyoto na o ana kiyaribatan ko Imam Shafi'i na roo miyaribat. O ba niyan piyaka, palantang a. O ba niyan piyakarpng angkaya hadis sa aya maana niyan na Qur'an. Na kowan ka? Giyangkaya hadis na aya bo a kapakarpng iyan ko Qur'an na o makaplagid. Sa aya maana niyan na maana. Kowan, miyakowa ngka oto. Na, aya katharo o Allah sa Qur'an, "Wa ma kana Allah an yukallima basharan illa wahyan, wahi, aw min wara'il hijab, aw yursila," wahyan doto. Ilaihi rasulan. Oway. Aya maana niyan na da dn makadakl so wahi ko kinitoron iyan sa giyangkaya Qur'an a isaisa, sa satiman a wahi. Aya kowan ka? Di ako makaparatiyaya sa giyangkoto a katharo o Imam Shafi'i a giyangkaya manga hadis na sii miyokit ko wahi a makaliyo-liyo ko aya maana niyan na tomiyorong o Rasul sallallahu alaihi wasallam. Sakn na giyangkaya madhab akn na apiya antaa dn a taw na amay ka masosompak iyan so aya maana niyan na Qur'an na ptplisn akn. Aya priority rakn na Qur'an. Okay oto. So, aya maana niyan, Judge, na giyangkaya manga hadis na angkoto a tig sakn na mutadarib, di makasorang-sorang na ska ki mutadarib. Na ba miyapasad na pala taniyo. Na, adi pn. So, aya maana niyan na aya di nga papaparatiyaya sa giyangkaya adhab al-qabr. Na giyangkaya pitibarangan a adhab. O. Na miyakadakdakl a kiyapakaokit iyan sa Qur'an. Na da dn a miyatharo on a adhab al-qabr. Da dn a miyatharo on a hayat al-barzakhiyah. Wa min waraihim barzakhun ila yawmal qiyamah. Miyakowan ka? Tanodi nga ngaya manga katharo a kadaklan on a Qur'an. A giya, sakn na pananggilaan akn o ba ko masowa a giyangkoto a kiyasomariya o Allah ko Rasul. Ino aya pmakanaraka. Ka kna ba langon a Muslim, na ba langon pkasaroga. Na domiyawa so Rasul sa Suratul Furqan. Tig iyan a, "Ya Rabbi, inna qaumi ittakhadhu hadhal Qur'ana mahjura." Ino siran miyamaka, Oto, di nga kagiya sasarengan na, di nga psarengan na. Kasasarigan akn ska. Sasanan akn ska, pagari akn na, di nga bo karawan na tomimad saya. So, aya maana niyan, ilang, labonan sa minuto. Gogoden akn rka so tlo a di nga pakayon. Tangana adhabul qabr, adhabul qabr. Paganay ron, na giyangkanan a hadis, na di ako rka makayon o ba giyangkanan a hadis, na magayonayon. Ka adn a manga hadis a sopasopa ka. Ilay angkoto a pitharo ka, katharo o Umar, "Innamal a'malu binniyat." Na adn man a katharo o Umar a tig iyan a, "Innamal a'malu binniyah." Dowa na aya maana niyan nas sa Sahih Bukhari. Ikadowa, giya so manga imam, sktano a manga Sunni, so Abu Bakar, so aya maana niyan Abu Hanifa Nu'mani, so aya maana niyan a Malik bin Anas, so Shafi'i, so Ahmad bin Hanbal. Na ino siran aya makambidabida ko manga far'iyat a langon a iptondoln iran a hadis. Makaisa na aya maana niyan na so isa na piyakaharam iran so lagid iyan. Na so isa na, opama na lagid angka kasambayang. Paganay ran na so Ahmad bin Hanbal na opama makalepas sambayang na miyakapir ka. Giyangkoto a tlo a imam, Abu Hanifa Nu'mani, Shafi'i, Maliki na pkadosa giyangkoto a pkalepas sambayang. Okay, atorn ka. Na ska ko man a judge, malongon sa na kowan a. Si Monir na mata na kowan. Diretso ba ko topic? Ako na kowan a so topic. So topic a di ka pliyo. Pagawa sa kaidah o kowan, kaidah usuliyah. Na, osay nga dn, ano man, ino skaniyan on pagawa? Direct ka sa topic, antonaa i topic? Aya kapoon iyan on na kaidah niyan a bago. O. Giyangkoto a pitharo iyan a, "Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha." O. O ba nga di paratiyaya so hadis, ha? Ay ka paratiyaya sa wahi. Datar angkaya ba. Ba miyaaloy sii ko Qur'an. Ari. Di kapagbang. Kapagbang. Na hadis anan o Rasulullah. Aya miyangdaro na so Nabi. Oway. Samanoto na kilbd angkaya kapagbang. Ari. Ana so kamat. So kamat na da pn a kamat. O. Oway. Giya na manga hadis o Rasulullah, da ba rin pares ko Qur'an. Ha? Oway. Na. Kagiya da kn oto kowan. Mitaro sangkoto a kowan o. So Shafi'i na tig iyan a tlo so hadis. Adn a hadis a da dn a ba niyan kapagayonan ago so Qur'an. Ha? Sa kna ba i mitotoro oto na contradict. Ha? Iniyosay. O. Iniyosay ko Qur'an. Iniyosay ko Qur'an. So manga rakaat o kowan, sambayang, na da maloy ko Qur'an. Ari. Da on maloy. Na mimbisa so Rasulullah, tig iyan, mana aya pitharo iyan. Aya rakaat o lohor na pat rakaat. Aya rakaat o, ha? Maghrib na tlo. Maghrib na tlo. So asar na pat. So isa na pat. So subuh na dowa. Da anan sii ko Qur'an. Aya bo paratiyayaan ka na so Qur'an. So Qur'an. Na ibaga ka giyangkaya manga rakaat. Asar a makatitineg ka. O. Oway, na di ka di sambayang. Oway. Na malo tano pamakineg. Di na ka di ka. Pakasbag tano si Alim Monel ka tig iyan a ba kowan. So Allah subhanahu wa ta'ala na giyangkanan a kowan o, giyangkaya Qur'an, ago giyangkaya hadis. Na bitowan anan sa wahi a muttafaq anan so ahlul ilm. Ha? Shi'iyan, Sunniyan, ha? Salafiyan, Wahabiyan, ha? Shafi'iyan. Ha? Shafi'iyan na. Salafiyan. Muttafaq siran. Salafi. Oway. Dn iro bd so Salafiyan. Na. Wahabiyan. Samanaya ari Sheikh Munir. Na giyangkoto a pitharo ka a kowan, madakl a hadis. A kowan o di makabola-bola. Da ba on makabola-bola. So, mapipikir on a kowan, pitharo ka giya, ilay man angkoto a tig ka hadis a innamal a'malu binniyah. Ago giyangkoto a isa a kalapiyatan, innamal a'malu binniyat. Oway. Na, plural. Kna ba oto mutadarib. Sii bo ko lapal. O, giyangkoto a isa na jama', giyangkoto a isa na, ha? Mufrad. Mufrad. Ha? Kagiya so tanasukh, tonaa i tanasukh? Angkoto a kapakapagayon-gayon angkoto a lapal a. Roo na a'mal. Ha? Aya pitharo na innamal a'malu, ha? Innamal a'malu binniyah. O. Ha? Oway, palaya mufrad. Palaya mufrad. Ha? Ogaid na amay ko giro ka, innamal a'malu, ha? Binniyat. Pimbalanay sa kaidah o manga ulama sa usul. O, sa pamana sa qawaid fiqhi, o. Ati aya maana niyan, al-umuru bi maqasidiha. Singular. Legal maxim oto. Plural, ha? Plural. Legal maxim. O, da a tadarub san. Oway, aya tadarub piyapiya na koto a, antonaa ini ba hadis. Firru minal majdumi ka firarikum al-asad. Ago giyangkoto a hadis. La tiyarata wala adwa fil Islam. Ha? Na mutadarib oto. Oway. Na miyapainal, miyada, miyapasad. Katanor oto, katanor. Tanor lang, oway, na pakapagayon na Munir. Ilay na ri judge. Di ka kipogontol minting sa kiyapo. Pakalagi nga na saraga akal ka. Pitharo ka kagiya pakayan sa kiyapo. Time iyan. Innamal a'mal, a'mal na plural. Binniyat, plural. Innamal a'malu binniyat, plural. So aya maana niyan na mutadarib oto. Paano na maana? Pitharo ka pn kagiya apiya antawaa dn i taw. Aya maana niyan na tharo, mangifta, na amay ka bisosopakayan angkanan a Qur'an na di ngka paratiyayaan. Pitharo akn kagiya inisa ka o maparatiyaya ka ko Nabi na antaa i di paratiyaya ko Nabi. Paparatiyayaan akn so Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ka aya tano qudwa, aya tano uswa. Na amay ka aya di tharoon o Rasul sallallahu alaihi wasallam, na giyangkoto a mipagayon iyan so Qur'an, a giya tika a pagosayn iyan angkanan a Qur'an, na mapaparatiyaya ko on. Ogaid na amay ka giyangkoto a manga hadis na misosopakayan angkanan a Qur'an na di ngka paratiyayaan. Apiya skaniyan i mitharo on imanto na di ska paratiyayaan. Bet, pakalada tanga man ari. Pira ka minutos pn? Mati pn. Mati pn nga ba pn. 4 minutes. So, aya maana niyan, judge. Pakilingan na kaon mambo. Aya maana niyan, judge. Di ako nga ba pn a. Kapkada so mapikir akn. Aya maana niyan, judge. Na ilay na ipoon akn, giyangkoto a paganay ron na marra Rasul ala qabrayn, a misopakayan so Qur'an. Giyangkoto a aya maana niyan na history. Aya kon na kapakapopoon a giyangkaya adhab al-qabr, tatanodi nga ini, ari judge, kapakapopoon iyan, na sii ko masa a Sumaria. Sumaria na. So miyaona a miyagingd sa Iraq a. Na adn kon a dato roo a aya ngaran iyan na so Astar. Giya na historia, kagiya na Qur'an to hadis. Giya pman a history. Adn kon a pagidaan a giyangkoto a Astar. Aya ngaran iyan na so, yalipar, benda tamo giyangkoto a ngaran iyan. Kiyararangit angkoto a Astar, giyoto so king. Na giyangkoto a pagidaan iyan na sii niyan piyakabaling, sa aya maana niyan na babababa a lopa a adn a manga nipay ron. Giyoto i skano a paparatiyayaan iyo a adn a adhab al-qabr, na giyangkoto a plbngan rkano, na so di rkano mapiya i amal, na kaoman iyan roo a giyangkoto a Shuja' al-Aqra, Aqra, Shuja' al-Aqra ka mariga i mata. Adn a songay niyan, a giyoto, ron oto kinowa sa history. Giyoto man a paparatiyayaan iyo, aya maana niyan na pthotongan so pkanaraka sa adhab al-qabr, na angkoto a kabasa ko ko isa a live akn. Giyangkai a miyamatay a ibarat na sii sa North Cemetery. Igira ipkobor iran angkoto a miyatay kiran. Na adn a aya maana niyan na kontrata. Adn a 5 ragon, 10 ragon. Na o da ka makarenew, na kowaan on a giyangkoto a inilbng rka, inilbng ka a taw. Na miyakadakdakl a gomagalbk sa North Cemetery. Igira miya-expire a giyangkoto a kontrata a 5 ragon na kowaan iran on. Giyangkoto a 5 ragon a kinikobor iran on, giyangkai a cemetery, giyangkai a cemetery na adn a five history. Lima ka anda na, a giyangkai a North Cemetery ka psgd ako ron. Na da dn a ba on miyakatharo a giyangkoto a miyatay ron, a kinowa mi ron, na manga lakaw, aya maana niyan na Apoy, da dn. Ka makowa iran a giyangkoto aya maana niyan na manga tolan na da dn malin. So, history versus a giyangkaya kapit iyo, adn a adhab al-qabr. History a, aya maana niyan na papakalantang man. Oway, langan, langan, langan. Paganay na history. Di man tayo sa manena, sobra na 100. Quran to hadith. Giyangkoto a waqi. Giyangkoto a kasagad imanto a. Apiya sktano. Sii sa aya maana niyan na madakl a ingd a pkhalotn iran so manga koba. Na da dn a ba on miyakatharo sa aya maana niyan na angkoto a kiyalot a miyakoba, na aya maana niyan na miyararang sa apoy. Miyakowan ka. Giyangkaya ki adhab na adhab sa doniya ago adhab sa akhirah. Dowa-dowa adhab. Lana innal abrara lafi na'im, wa innal fujjara lafi jahim. Yaslawnaha yawmaddin. Giyangkoto a khasiksa sa aya maana niyan, khasiksa fujjar, giyangkoto a imbgay ron na giyangkoto a kapiya niyan i amal, abrar, na sii ran khamit sa yawmal qiyamah. Miyakowa na oto, da dn pakalaratan ka dn na ska pman. Piyaka-discount akn ska. Na makapasad ka o, smagangan no, giya last ka niyan a ptharo. Na pamakaisiyan akn ska no. Last time, no? Oway, oway. Ata na, miyamapasa ko ki Sheikh Munir. Sa maana niyan, di ptharo. Oway, oway. Miyamapasa ko ki Sheikh Munir, kaya mga dati di cemetery. Ari. Ino nga ni makowa dalil a kaya cemetery. Waqi. Waqi. Piyada tano. Di ba ipsiksa na so niyawa, kna ba so badan? Waqi so badan na kna ba psiksa. So niyawa, giyoto a badan o. Na iplmbd ron sangkoto a lapot. Ha? Kaya bo a komakaro na maromin sa bo, pare. Oway. Oway, kagiya miyadowa giyangkoto a saporo, wari a. Oway, so niyawa i psiksa na ki Sheikh Munir. Oway. Giyangkaya kowan o. Giyangkaya pman a siksa. Na di tano aya kailay ka barzakh, sii ko barzakh. Na so barzakh, na kna ba na reality niyan a kailay tano. Kna ba physical. Ha? So kobor i physical. Oto a kobor, ha? Na so kobor. Pamadi nga pa semon sa masa. Aya, aya, ikadowa. Anda miyanatero, skaniyan o ska? Skaniyan, apa, sebagai? Apa, sebagai na makaisa? Oway. Sa maana niyan, kowan, Sheikh Munir na. Rata-rata pangan. Rata-rata pangan. Last na, rata-rata pangan. Ayan doon na kaya, Pepsi. Nana. Nakapagkabubuya nga mga viewers tano. Basta, kumana sa 2 ka minutos, basta ko. Na kaya maning a 2 ka minutos. Aya maana na lagari Sheikh Munir. Na miyamamasa ko rka, di ka. Ay, bo ipndalil ka na Qur'an na piyakagmaw ka na sii ko cemetery. Na, mambo. Tig akn o ba aya kibgay ka man a dalil na Qur'an. Na miyakambota ka ini na cemetery. Ha? Kna ba ka kowan sa maana niyan, Qur'anis ka kowan. Kowan. Mibaloy ka cemetery. Na kna kasi mambo si Sheikh Aminullah na aya dalil iyan. Oway. Na giyangkoto a pamakonga si so Mahdi o. Na bnar a itatapok sa manga girb sa Iraq. Na dapat na miyasogat ko na bomba a Iraq. Apa ka maso Mahdi aki? Oh. Ari. Oway, na. Aya di ron di tharoon angkoto a apo o Said, apo o Musa Al-Kadhim. Oway, antonaa i tig iyan? Tig iyan a ba dn kitakaw na pakaoma so Mahdi. Oh. Kasigurado niyan, oh. Na aya tig iyan, kagiya sa maana niyan na kokoman iyan ko Musa aya. Sa maana niyan na datar o maray gomadak na taw, sa maana niyan na miyangapapsi. Last na katero ka. Last na katero ka na, pipiya nga. Ginaganakan si Sheikh Munir ka. Cemetery. Cemetery. Mga naliliyan na. Oway. Na, miyapasad so oras, ka ano, ada pn na, kowan ako. 10 a ingd a karimparakan a giyangkai a Israel. Oh. Aya bo a di ron gagowa a Israel na tlo-tlo a ingd. Oh. Na, kagiya di pn aya kowan, oh, mapaparatiyaya sangkaya Mahdi, oh. Pakaoman na ki si Mahdi. Insha Allah. Ana, amay ka da nga maparatiyaya si Mahdi, so Imam Mahdi. Na, salakaw man oto a bitiyara. Oway. So Rasul na pd anan sa manga katharo iyan. Oway. A datar a giyangkai ibarat opama na manga adabul qabr. Adabul qabr. Gatosan a kiyaaloy niyan ko adabul qabr. Na ibgay tano a laod a paro ko di ron paratiyaya. Na amay ko makaoma ko kobor iyan na, ha? Maptharo iyan a o bnar ago so da. Bnar iyan ago so di bnar. Oway. Sambal iyan a da tano pn ko, da tano katabi. Oway. Oway. Ana manigurado tano. Oway. Sa na siya ko aki pnigurado aki madakl a taw. Sa giyangkaya adn a siksa sii ko kowan. Oba. Oba. Kakoboran. Aya maana niyan na so barzakh. Barzakh. Oway. Para kasabotan, barzakh. Aya maana barzakh na hayatun ba'dal maut ilal ba'th. Ha? Hayatun ba'dal maut ilal ba'th. Kapatay ago so kapagoyag ko kowan. Oway. Giyangkaya opama na kaoyagoyag na manga degrees iyan. O, igira oyagoyag ka sa doniya. Na opama niyan na kowan. Datar ka o totoro na kowan. Na ani kapatay ka. Na miyakanaw ka sa kowan. Barzakh. Miyakanaw ka sa barzakh. Na yawma yatadhakkarul insanu ma sa'a. Ma sa'a. O. Taman sa tiyonda iyan a garansa ka piyamankaw niyan. Na kiyatanodan iyan. Taman sa sakora ka piyamankaw niyan. Na kiyatosan iyan. Ha? Oway. Giyangkaya taw na igira kiyatosan iyan so opama na miyanggalbk iyan. Di makambaoman. Ya hasrata. Ya hasrata. Ala ibn. Ha? Oway. Opama na kambaoman a mala. Oway, na aya opama na margn o ba tano makambaoman o. Oway. Na miyapasad. Na manaya na final nga, final nga. Skano a madakl a taw. Na piyakambaya ami skano. Paparatiyayaan iyo a giyangkaya kowan. Siksa ko pakoboran. Oway a pipikiran iyo na oto ko ba. O, ka kna ba barzakh. Na kna ba roo so niyawa. Ha? So niyawa na sisii ko barzakh. Barzakh. So niyawa na di kailay. O. Na so barzakh na di kailay. Si Sheikh Munir na kowan iyan na, ano na ini ba? Physical. Oway. Ka inidalil iyan so kobor. Oway. Manga Kristiyan iyan, cemetery. Oway. 2 minutes, ini bigay. Cemetery. Oway, piyakakolan na 2 minutes. Giyangkanan a manga cemetery, ba piyatonon on a koba. Na da ba on na keto na rarad a sa kowan, apoy. Ha? Aya keto na kaon a rarad na mado. Correct. Ha? Oway. Miyaosang a lopa. Odi na giyangkoto a kowan, na tiyotong a badan na miyakowan. Miyagomiyombi. Miyagomiyombi. Oway, ito. Na. Mimbali a tayr. Giyangkoto a opama na piyangalot roo a kowan. Na kagiya kna ba piya miyakalot oto, na kagiya sisii ko barzakh. Ha? Oway, oway. Matatangan opama so, oway. Matatangan o manga malaikat. Da ba roo niyawa sa giyangkoto a kowan. Ito koba. Koba. Ha? Na aya man imanto a kokom tano na niyawa. Oway. Ka so manosiya na da a kipantag iyan a rowar ko niyawa niyan. Niyawa niyan. Sa taw a di niyan siyapan so niyawa niyan, na koman iyan sii ko gawii, ipmbarataman iyan sii ko balas o Kadnan, giyangkoto a Yawmuddin, na gawii oto a kambabalasa. Katarotop. Oway, katarotop. Yawmuddin. Aya maana niyan na ipoon sangkoto a koba nga. Sangkoto a hayat barzakhiyah. Na koman on so balas. O mapiya, na miyakadaag ka. Ha? Na o marata, miyalap. Na miyakadangalang ka. Koriya ka dn o. Oway. Koriya ka dn, koriya ka dn sa giyangkoto a kowan, barzakh. Oway. Na paratiyayaan tano so Allah, paratiyayaan tano so Rasul iyan. Ha? Oway. Giyangkoto a ibarat opama na miyaaloy sa giyangkaya opama na adn a kasiksaan. Na aya poon o kasiksaan, na ipoon sangkoto a katagopa sangkoto a barzakh. Magompisa, magpoon. Ha? So siksa. Ha? So siksa o niyawa, kagiya aya mas'ul. Katatagoan sa mas'uliyah. Mas'uliyah. Ha? Atas tanggungan. Ha? Oway. So Allah na aya katharo iyan sa Qur'an, na tig iyan a, "Ya ayyatuhan nafs," ha? Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah. Fadkhuli fi ibadi. Antonaa oto a fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Na so kiyapatay oto i di katharo o. Ilay na ri. Na limo ner. Ari judge. Di nga kirarangit i. Da rarangit saya. Pure advice. Di ka ki maintain na pogontod sa kiyapo. Pakibaloy a langon anan sa ragakal. Palan ta ragakal na, ragakal. Kararangit angkaya sa kiyapo agi. Na kibapiya mambo i tero kay manto na 7 minutes. 7 minutes, o. Oway. O, miyakanditar kami. Oway. Ilan judge. Ino akn miyatharo a giyangkai a cemetery. Ka langon man a taw na siksaan sa yawmal qiyamah. Ma-Kristiyan, ma-Yahudi, sa ma-Muslim na siksaan sa yawmal qiyamah, kowa na manga dosa niyan. Na paparatiyayaan tano angkaya manga sarowang na siksaan siran. Na o siniksa siran sa giyangkanan a cemetery, na anda i lakaw ron na aya maana niyan na apoy. Da aki. Aya ko oto. Na pakitharo ko mambo. Ikadowa, kahit na miyasopakat a so Qur'an. Giyangkaya aya tarima iran na adn a adhab al-qabr. Na giya so aya maana niyan na pangnin o manga Quraysh a manga mushrik. Wallah, aya kiyatharo on sa Qur'an na tig iyan a, "Ajjil lana qittana." Pamana, nggagaan ka rkami so makadosaan ami, "Ajjil lana qittana." So aya miyaparatiyayaan iyo na aya maana niyan na manga mushrik Quraysh. Giyangkoto a tig akn a history. Na sii ko masa o aya maana niyan na Sumerian. Miyakowa ka. So aya maana niyan, giyoto aki na sii di anan di tharo. Miyatharo akn rkano aya di, ha? Da problema, san sa kowan a miyatharo akn rkano aya di makamamasa si kowan. Judge. Judge. Ano man iya? Miyatharo akn rkano a pakatayaan iyo si judge. Ka langon a kapit iyo na langon iyan ko kowan. Giyoto i kiyatharo akn rkano. Miyatharo iyan mambo a paparatiyayaan ka so Mahdi. Apiya so Mahdi na paparatiyayaan ka. Na sakn a di ngka paparatiyayaan. Oway. Apiya na, da giya pakaoma, sakn a da pakaoma. Para rka kna, rka kna. Papatig akn sa kinas a pakatayaan iyo si judge ka apiya giyangkaya kapit iyo, aya maana niyan na adn a adhab al-qabr. Na halos langon a kapit iyo na kokowa ni judge. Na giyoto i sakn na mibibida ako rkano. Miyakowa niyo, mibibida ako rkano ka sakn na psiraan akn a giyangkaya manga kapit. Apiya anda on matago. Ma-Salafi, ma-Shafi'i, giya pitibaran a kapit na psiraan akn on angkaya otak akn. Opama di ako ron kisanangan na di ako ron aya maana niyan na paratiyaya. Miyakowa na on ta dalil akn a kapit aya o manga kuffar a Quraysh. Ajjil lana qittana. Gagaan ka rkami man. Tanaan ka rkami man gagaan so manga aya maana niyan na kasalanan ami. So aya maana niyan judge, na sakn na di ako mapaparatiyaya sa aya maana niyan na ba adn a adhab al-qabr ka khurafa aya. A mlagid so Ahlus Sunnah wal Jamaah ago Shia langon iran a siyagbo. Giyangkoto a pitharo akn na 99.5 sii ko miyapira gawii. Na aya paratiyaya o manga Muslim, 99.5. Na aya maana niyan na adn a adhab al-qabr. Mas madakl so mapaparatiyaya sa adn a adhab al-qabr. Sakn man, si Aminullah ago so manga pd a manga ulama, lagid i Muhammad Hadaya, si Ahmad Mahir, si aya maana niyan na Muhammad Faid, si Shahrun na kna ba marayag, si Mutawalli Sha'rawi, olowan aya manga mufassirin, na aya paratiyaya ami, na aya maana niyan na da adhab al-qabr, ka aya kapngokom o Allah na amay ka mapakiilay niyan ko taw a giyangkoto aya maana niyan na miyanggolawla niyan. Aya katharo o Allah na tig iyan a, "Faman utiya kitabahu biyaminihi, fasawfa yuhasabu hisaban yasira." Ikadowa katharo iyan. "Faman utiya kitabahu biyaminihi, qala, ha'um kitabiyah." Times 10 man anan. Aya inisomat iyan na tig iyan a, "Ma adri ma hisabiyah." Ilay oto. Giyoto so pmakanaraka mambo. Mlagid aya. So pmakanaraka ago pmakasorga. Apa ka mana? Agi mintin ako ngari. Oh, di ka pringana, di ka pringana. Di ako mana ri pringana. So aya maana niyan na so Allah na maontol. Wa mallahu bidhalamin li abdi. Adn a miyatharo akn lil abid. Giyangkaya abid na dowa. Abid a giyoto so sii niyan pmbasa sa maori a alongan. Na ibad a sii niyan pmbasa sa doniya. Wa ibadur Rahman. Aya maana niyan na di niyan siksaan so taw amay ka da niyan kaoka sii sa kokoman. Na pkhailay niyan o miyanggolawla niyan. Ma adri ma hisabiya. Ilay oto. Opama ko miyasiksa so manosiya sa adhabal qabr na katawan iyan. Na siran i mitharo na ma adri ma hisabiya. Di ngka katawan a giyangkaya maana niyan na itongan rakn. Ha? Na di ka makaptharo ka kowan, na makaisa ko badn. 2 minutes. Aya maana niyan, malo sa mapagari a giyangkoto a 99.5 a giyoto i kadakl a mapaparatiyaya o adhabul qabr. O adhabul qabr na khurafa iyan. Opama na giyangkaya 99.5% na langon mapaparatiyaya. Mapaparatiyaya ko siksa ko kobor na miyakorafa anan. Khurafa. Opama na miyaakal. Antonaa? Giyoto. Miyakorafa na miyakowan lagi, miyakorafa. Miyalalong. Aya lagid iyan a giyangkoto a kiyaadna o Allah ko Adam a linimbag iyan sa dowa lima niyan. Na sii anan miyakowa sa giyangkaya manga Nasara. Miyakowan ka. Sktano na inadn tano sa giyangkoto a nafs. Malagid so mama ago babay. Madakl a aya maana niyan na miniliyonda a kapakapopoon iyan a giyangkaya manga Nasara, manga Yahudi, a minisao ko aya maana niyan na makapit tano a manga Muslim. So aya maana niyan, manga loks a mapagari akn. Langalangan a ngaon dn. Aya maana niyan na pamili kano, anda kano khasanangi. O khasanang kano, khasanangan kano sa giyangkaya kadaklan, antaa ka so maito. Ogaid na sa Qur'an, na so kadaklan, na kna ba pmbantogn o Allah. Tig iyan a aktharuhum la ya'qilun. Aktharuhum la yafqahun. Tlo aya maana niyan na kiyatharoa on o Allah a so kadaklan na di manga pipiya. Wa qalilun min ibadiyash shakur, so manga ito. Aya maana niyan na di manalamat ko Allah. Anda kano paratiyaya sii ko saraga kalo, sii ko Qur'an. Miyakowan oto.